Вот, за машину мы будем сзади. Не, я вот имею в виду, вот это. Да, да, да. Это кабарга. Кабарга. Кабарги. А вот, как эти, и вот эти, Анзын можно просто чисто сами, потому что на тему себе. Чапсыпчам, сірернің хоостарың кӧп чізе. Но нименең иткен хоостар, хайди сірер аны, хайдағ сырнаң хоостапчазар? Вот аны чоохтап пиріңер. Ол сыр нимес, унатхан тас. Натуральный, полудрагоценный унатхан тастардаң. Анаң кӧмес ниме арах, улуғ арах кизектер. Кирек полза, пу тигірге и суға, ниме, кофемолкадаң, холдаң позым унатчам. А ол технологиянаң кемнең ӱгрен полғазар? Пістің иди пу умах таснаң хоостаан кізілерні мин хаҷан даа кӧрбеен полғам, испеем дее тирге кирек. Вагонмаштаң соонаң тоғыс чох халғанда, хайди тир. Просто мыны пу поделкаларны сӧӧктең, ағастаң кӧзіткем. Анаң пір хызыҷағас тіпче, сірер хоостапчазар ба, я тіпчем, хоостапчам. Киліңердең. Кӧр кӧрізі, если, говорит, ой, чоохтаза, ниме, пастых тіпче, если пастағы тоозыңа чӱреене чатса, значит, халаза. Анаң парғам, ол ох кӱн сразу мині халғап салғаннар анда. Так, а тас унатып, аны ведь ниме, сірер аның алнында иткен полғазар ба андағ нимелерні? Чох. Мин нимедең, сырдаң, образование художественный чоғыл минің. Нимедең, карандаштаң, ручкадаң, краскадаң хоостап и ағастаң кирткем. А сырды, анаң, а пу нимелерді ведь? Анаң мастерскойзар килгенде, мағаа теен, сыр орнына надо вот мындағ тастардаң. Анаң ол ох кӱн объёмный цветок ниме, ниме тіп, ниме иткенімде, пастых тіпче, мағаа очень понравилось. Анаң мин иди халғам анда мастерскойда паза. Уже 10 чыл, 11-ҷі чылы пар. А пу умах тастарды, ну, нименең сірер піріктірчезер, анда хайдағ-да клей поларға кирек, паза хайди ол, хайди аны итчезер сірер? Технология своя тир бе, орыстап. Секрет пе? Я. Чоохтаттырбинча, аннаң а. Я, пілдістіг. И ниме, сірернің хоостарыңны хайда кӧр поларға чарир? Мин выставка кӧрбедім ноға-да. Сірер РДК-да вот выставка парча, мин аннаң ах килгем тоғыстарны хайзын. Магазинда, пу центральный гастроном ВСК-да. Отдел, улуғ отдел пар, анда чоон картиналар пар. И піди выставкада ар-пеер районнарҷа, городча ал чӧрчем позым. Сірернің хоостарыңны хайдар итчезер хоостарыңны? А минің мастерскойдың пастығы, мин ағаа килчем, пирсем, ол чоохтапча: мынзын, мынзын, мынзын идерге. А мин удурлазып, потому что, ой, хайди тир. Кічігдең сығара мағаа атта чӧреме чатчаң. И анаң аттарла, аттар, аттарла. Ам пая пір ир кізі чаптыхтар родында тіпче, мындағ хоосчы чох полған тіпче. Я говорю, минің тоғыстарым чох тіпчем, мынзы ир кізі холы. Потому что кӧрзем, тіпче, прай даа аттар. Мин тіпчем, чӧрем дее, хаҷан даа, может, хайди тир, хатығ, сағыстығ алып полған полбассым оза. Че, алғыс ползын.